Ko Ruhene te maunga, ko Manawatū te awa, ko Kurahaupo te waka, ko Rangitāne te iwi, ko Te Rangiwhakaewa te tangata, ko Ngāti Pakapaka te hapū nei. Ka mutu te ki Kuratahi, ētahi o mātou haere ki Te Aute. I te mārama haere ahau nei i tērā wā ki te ao o o ngā kerēme, ā, me taku mārama ki ngā hapa nā te Karauna nei e pā ana ki a mātou ki konei. I te tau 1990, nāku i, me tētahi tira awhi nei i te kaupapa nei, ka tuhi reta atu ki te Taraipiunara mō tētahi kerēme mō Rangitāne. E tae atu ki te tau 2000, ā, Kua, kua tīmata kē mai tō mātou Kura Kaupapa Māori nei o Tāmaki Nui-a-Rua ki te kāinga nei, nō reira he tūnga mō te pouako ki Wharekura. Wero mai te wā kāinga nei ki ahau nei, te whānau hoki nō taua, nō te kura, kia hoki mai au nō reira, um, i tīmata mai au ki reira i te haurua tau o te tau 2000. Kia kaha tonu mātou tātou ki te tiaki nei i o tātou tamariki mokopuna, kaua e waiho mā te tūpono, ki atu ki a rātou haere ki te kura, whāia te ao mātauranga, pērā i tā Apirana me tana kōrero. Tika rawa atu tonu tana kōrero, nē rā, kia whai i ngā, i ngā āhuatanga o kui mā, o koro mā, otirā ki ngā ringaringa o te Pākehā ka tika.